tegelikult nendel on ikka tõsine tegu, et tänase ilmaga graafikud püsida, nii et ärge sõitke teineteise järgi selles suhtes, et te ei tea, millal keegi kuhugi ära keerab, pluss see, et on libe, ärge üksil otsa sõitke. Et ärge üldse seal püüdkegi sisse tungida. Mis veel oluline? Pedagi! Head kaevamist, head sõitmist, suhtude üksteisesse hästi ja avatud, kohe läheb 5 minuti pärast Jaano rajale. Nii et hurraa! Matkus on operaator. Noor oli veel. Ja kus Italiano disco on? Mida? Italiano disco kus on? Ah, Italiano... Räägivad siin, vaata. Me ei jaksa sellest, kui oled tänaanast sõna. Me oleme siin Mustamäe tagala pataljon. Väga meeldiv. Ja mis on teie lahing eesmärkena? Võita vaenlast. Vaenlast, selge. Aitäh, edu teile, näeme. Sosialisti Kuba, teie teenistuses, trevevast. Buenos dias, señores. Läheme sõitu, varsti läheme kala püüdma, jaa. Selge. Meremehed on valmis. Turismiklassid või rallimehed? Turistid. Me oleme turistid, jah. Liigume peamiselt jumala abiga, sest kütuse hind on ilmselgelt liiga kõrge. Kas me sealt poolt alla hindest ei saa? Sealt kahjuks ei saa. Pole midagi teha. Eraettevõtjate probleemi. Kui jõuda tahame, seda vist ei tea mitte keegi, sellepärast, et legend antakse minut enne starti kätte ja
ja tihti juhtub niimoodi, et sõidad päev läbi mööda kaunist Eestimaad ja ei teagi, kus sa oled. Aga osalete turismiklassis või võistlusklassis? Turismiklassis, jah. Turismiklassis võistleb. Ja õhtun ikka välja, jah? Õhtun ikka välja muidugi, kui alla hannab ja tehnika vastab. Kas on see Jaapanist või? Ikka. Ja mis eesmärkidega sõidate siin? Et mitte lõpetada, kiindel eesmärk. Jah. Selge. See tundub võimas auto olevat, et kui vana auto on? See auto on 85 aastast. Hakati tootma 80. Selge. Olete esimest korda siin? Selge, edu. Thank you.
jälle. Ei selles mõttes, kas see on see kultuurimaja või on seal mingi kohviku? Pemmed ja nendel on ainult Thank you.
Ahsoo. Aga kuidas teil muidu läinud olete graafikus? Enne mulle. Me hakkame nüüd otsima, et kus teid järgmisena kummitama tulnud. Kuule aga okei, spra.
Ennem on see, võiks olla selline. Tõike see. Ära tee midagi, ole siis ja paigal.